Muy buenas tardes. Bienvenidos a Living Urbano Tango Contemporáneo. Vuelvo a estar con mi amigo Carlos Artime. Esta semana estamos juntos nuevamente. ¿Cómo estás, Carlitos? Bien, bien. Saludo para tutti. Bien. Contento de volver. Y siempre es bueno volver, ¿no? Y ya lo dijo don Carlos. Por eso. Bueno. Como estamos acostumbrados a darles un bonus track, estamos también acostumbrados a contarle qué fue lo que vieron. Porque la nunca verdad, se un tangazo. Porque dos número uno que no han trabajado juntos, salvo así en alguna ocasión, ¿no? En la radio o a lo mejor en algún caño. Pero en realidad es una lástima que no hayan podido grabar. Lo mismo vamos a decir si recordamos que pudo haber sido el dúo con Piazzolla, el que grabaron un montón de temas muy lindos que habían hecho Piazzolla y Ferreri en Francia. En el año 81, exactamente. Exacto. No quiero ni pensar lo que hubieran sido esos temas cantados por Rubén y con... Ya vamos a llegar, vamos a llegar ese año y vamos a contar qué pasó. ¿Sí? ¿Por qué no se hizo? Bueno, como dijimos, un dúo o una unión, hay que decir que habíamos escuchado el tango Después, de Gutiérrez y Manzi, presentado por Antonio Carrizo, y hay un par de particularidades, ¿no? De Rubén cantando con el Gordo Troilo. En un momento, viste que Antonio le dice fuerza pibe o algo así, y al final, cuando le pregunta el mismo Antonio Carrizo a Pichuco sobre en una breve respuesta, ¿no?, que le dio el Gordo Pichuco. O sea que, bueno, un momento muy emotivo. Te digo, cuando lo iba preparando, más allá que hace muchos años que tengo esta grabación, pero siempre es lindo renovar y poder disfrutar nuevamente de estos materiales, ¿no? Y mucha gente que, por lo menos por lo que me escribieron, que no lo conocían. Así que, bueno, valió la pena, como siempre. Y hoy tenemos también un bonus track interesante, una compaginación que hicimos. Y bueno, esperemos que les guste. Pero como esto es al final, no podemos decir nada hasta el próximo programa. Pero seguro que vas a tener que dar la línea para que la gente escriba o llame. Sí, señor. Vamos a hacer así entonces. La página en Facebook, Living Urbano Tango Contemporáneo. Nuestro email, livingurbanotango@gmail.com. Y con la finalización de Violent Tango, nuestra página en YouTube, Living Urbano Tango Oficial. Y ahí pueden, como siempre lo comentás vos, Carlos, ver todos los programas de toda la serie anterior y todo lo que vamos a hacer de acá hacia adelante. Bueno, entonces no hay más que comenzar el programa, Carlitos. Bueno, ¿con qué arrancamos? Bueno, nos vamos a enfocar ahora en unos cuatro discos que también hizo Rubén en la década del 70. Y el primero se llama El tango es tango, ¿no es así? De 1976 es eso. Exactamente. Siguiendo con la continuidad de las grabaciones de Rubén. Y también ahí está la mano de Raúl Garelo. Y de acá en adelante, salvo unas excepciones, que una la tenemos hoy y después los últimos dos discos, después la gran mayoría de los long play de aquella época los hizo junto a Raúl Garelo. Vamos a anunciar el primer corte que vamos a pasar de este álbum. ¿Cómo se hace un tango? ¿Quiénes son los autores, Carlitos? Enrique Diceo y Arturo Garucci. Así que usted quiere, vieja,
vieja que empiece a contarle yo cómo se hace un tango. No le haré el gusto si me deja, vaya parando la oreja, que va a hablar el que la adora hoy, mañana, a toda hora. Porque pa' mí donde cuadre usted no es solo mi madre, sino mi novia señora. ¿Cómo se hace un tango? Digo, oiga mama, con dolor mezclado con pena de amor, que es la que sienten los hijos, con el pensamiento fijo en la que estoy contemplando, con el que vive esperando, a la que no llega nunca. Y con esa noche tronca de los que van aflojando. El fulgor que en los ojos tiene la hermosa mujer, que anda con ganas de ver el que se muere de antojos, con los dolientes enojos de aquel que le falta un cobre, con el que piedad le sobre. Va la pobre flor de fango, con eso así se hace un tango, con la emoción de los pobres. Galucci, ¿cómo se hace un tango? Por Rubén Juárez con Raúl Garelo. Cada vez que escucho los arreglos de Garelo, ya sea con Rubén y con otras orquestaciones para otros cantantes, cada vez me lo admiro más. Realmente lo admiro más. Bueno, ahora dejame vamos... Que te comente algo. Lo que quieras, Carlos. Este tango también tuvo una grabación bastante conocida de un ex cantor de Osvaldo Pugliese. Y la verdad que si comparás aquella grabación con esta, no hay ni para empezar, porque el arreglo de Garelo eleva notoriamente la calidad del tema. Y ni que hablar, por supuesto, de la interpretación de Rubén Juárez. Sin ninguna duda. Por eso Rubén, a partir de su aparición, fue todo un emblema para todas las generaciones siguientes, ¿no? Sin ninguna duda. Sí, en las últimas décadas ha habido un... A lo mejor no públicamente, pero en conversaciones con gente que está vinculada a los músicos o a los autores, hay un gran reconocimiento a la labor de Rubén Juárez como bandoneonista. Seguro. Yo personalmente digo que es tan importante como cantor, pero también de la misma manera como bandoneonista. Mira, hace poco... Realmente extraordinario. Hace poco actuó en Colombia en el marco del Festival de Medellín, ¿sí?, donde tuve la posibilidad de dar una conferencia sobre la historia de Astor, y yo desde Buenos Aires, y estuvo allá Lautaro Greco. Y a él le hicieron un par de entrevistas, y en una le preguntan, dice, decinos a qué músicos admirás. La respuesta fue contundente y sin duda. Astor Piazzolla, Leopoldo Federico y Rubén Juárez. O sea, está hablando un músico, no está hablando un cantante. A él, él admiraba a Rubén Juárez como músico, porque tuvo la oportunidad varias veces de tenerlo cerca, y lo que Juárez les enseñó era lo que no está en la academia. Ciertos silencios, ciertas... cosas distintas, improvisaciones, que él no lo imaginaba, porque
Rubén, bien sabemos que por lo menos toda su última etapa era todo intuitivo, ¿no? Todo de oreja. Sí, hay en YouTube hay una grabación de Rubén Juárez improvisando música de jazz. Y te digo que es una cosa increíble. Nadie diría que es un músico de tango. Exactamente. Bueno, vamos a continuar con lo musical. Triste Comedia. Y los autores, Carlitos. Héctor Stamponi y Oscar Rubens. Cuando anoche yo la vi con otro, fue tan enorme mi sufrimiento que no supe lo que hacer, llorar o comprender que acaso nunca me ha querido. Ocultando me doblé en la esquina y en mi tristeza pensé en locuras. Solo ansiaba nuevamente verla y gritarle mi rencor por su traición. Y hoy que la tengo en mis brazos, besándome como siempre, al ver que miente otra vez, que miente como ayer, ayer. No puedo, la quiero y aunque me engañe, prefiero seguir viviendo esta comedia ante el miedo de perderla y enloquecer. Y sentí que el corazón lloraba, avergonzado de ser tan flojo. Y sentí dentro de mí deseos de partir y ahogar mi voz que fue cobarde. Pero nada al corazón detiene cuanto se quiere, como la quiero. Y las ansias de gritar quedaban en mi garganta sin brotar ante el amor. La tengo en mis brazos, besándome como siempre, al ver que miente otra vez, que miente como hacer, hacer. Es que no puedo, la quiero, y aunque me engañe, prefiero seguir viviendo esta comedia ante el miedo de perderla y enloquecer. Triste Comedia, de Héctor Stamponi y Oscar Rubens. Parece que alguien se quedó mirando como en la lejanía. ¿No es así, Carlos? Me quedé mirándola, nos están diciendo. ¿Qué te parece? Eso es un magnífico tango de Roberto Miró y Vicente Espina. ¿Qué te parece si lo compartimos? Sí. Después de un año atroz de soledad, volvimos a encontrarnos sin querer. De pronto los recuerdos de otros días que cantaba y que reía acudieron en tropel. Mis labios balbucearon con temor, los ojos le contaron mi dolor. Mis ansias de encontrarla fueron tantas que oprimida la garganta me quedé mirándola. Inútiles enteros fueron todos, caminos recorridos sin vivir, bordeados de dudas y dolores, y solo sin sabores aumentan mi sufrir. Mas
Ya no espero nada de la vida, ni ahora que la encuentro puede ser. Lo dice su mirada distraída, que he matado para siempre lo que fuera su querer. Aquel ensueño roto del ayer no puede ya volver a florecer. La tengo ante mis ojos esta tarde y comprendo que no hay nadie en mi triste anochecer. Ha vuelto sin llegar la que esperé. La encuentro nuevamente y ya se va, sabiendo que en su adiós está mi ruina. Se alejó y de la esquina me quedé mirándola. Inútiles senderos fueron todos, caminos recorridos sin vivir, bordeados de dudas y dolores, y solo sin sabores aumentan mi sufrir. Mas ya no espero nada de la vida, ni ahora que la encuentro puede ser. Lo dice su mirada distraída, que he matado para siempre lo que fuera su querer. Me quedé mirándola, de Roberto Miró y Vicente Espina, por Rubén Juárez con Raúl Garelo y su gran orquesta. Y para finalizar con este cuarto tema del disco El Tango es Tango, Copos de Nieve. Un tema tal vez antiquísimo, pero que hay mucha gente que no lo conoce. ¿No es así, Carlos? Sí, y es un muy lindo tango que lamentablemente no ha tenido mucha difusión, no ha tenido tampoco, por lo menos que nosotros sepamos, muchas grabaciones. Afortunadamente lo grabó Rubén. Yo he hablado con gente muy conocedora de tango, muy conocedora de la obra de Rubén, y cuando le nombré Copos de Nieve me dice, no lo escuché nunca. Y sí, porque es un poco lo que, disculpa mi insistencia, yo siempre digo que pasan siempre lo mismo por lo mismo. Vos tenés músicos tradicionales de tango que han grabado cualquier cantidad de discos y pasan 10 temas, 15 temas y de ahí no lo sacás. Y yo te digo que las veces que he escuchado a Rubén Juárez en la radio, jamás escuché a Copos de Nieve. Aparte es una historia de amor, es una historia fuera del país y no quiero contar el final, ¿no? Pero es un tema muy, muy, muy emotivo, muy, muy emotivo. Lo mejor que podemos hacer antes que te caiga una lágrima es escucharlo. Pero me va a caer después. Vamos a disfrutarlo. En tanto en las calles París se reía, luciendo su traje de luz y color. Un copo de nieve cayendo en tu lecho, mi fiel compañera tus sienes rozó. El viejo Montmartre vestía de fiesta y Momo cantaba borracho de alcohol. Matracas, sirenas, piropos y brindis, y adentro la muerte llevándote a vos. Pensé en Buenos Aires, que fue nuestra cuna, ciudad que una noche dejamos los dos. La luna rielaba su luz sobre el río y a plazas de ensueños la nave zarpó. Las últimas luces miramos del puerto perderse en la noche como una visión. Y así junto al muelle, tu vieja y la mía, ahogando en sollozos el último adiós. En cambio, hoy mi alma se viste de luto, la blanca señora tus labios selló,
rompióse el sonoro cristal de tu risa y junto a tu lecho mordí mi dolor. Afuera seguía Dios Momo cantando, repleta su copa de rojo licor. Mataracas y risas, piropos y virintis, y adentro la muerte llevándote a vos. Pensé en Buenos Aires, que fue nuestra cuna, ciudad que una noche dejamos los dos. La luna rielaba su luz sobre el río y a playa de ensueños la nave zarpó. Las últimas luces miramos del puerto perderse en la noche como una visión, y allí junto al muelle tu vieja y la mía ahogando en sollozos el último adiós. Copos de nieve. Realmente me volví a emocionar, Carlos. Así es. Cada vez que lo escucho me sucede esto. Terminamos ya este disco, El Tango es Tango, con Rubén Juárez, y pasamos al siguiente, también con el maestro Raúl Garelo, denominado La Canción de Buenos Aires, y esto es de 1977. Y vamos a comenzar con un tema que el maestro Aníbal Troilo junto a Cátulo Castillo le dedicaron a Homero Manzi. Llamado a Homero, y tiene una particularidad. Si ustedes recuerdan cuando hicimos los dos programas dedicados al maestro Raúl Garelo, habíamos pasado el tema Woody Allen. Sí. Y en la conversación que tuve junto a Víctor Oliveros en el estudio en su momento, le comento al maestro sobre la letra de Ferrer y que Woody Allen tocaba el clarinete. Me dice, sí, pero la letra no lo dice. Pero en la música lo digo yo, me dice él, ¿no? Y arranca el tema Woody Allen con un solo de Hugo Pierre, con el clarinete, tocando unos pequeños fragmentos de Rhapsody in Blue. En este tema, ustedes dirán, ¿por qué empiezo a contarles esto? En este tema, la letra, por supuesto, habla de Homero Manzi, pero Raúl no quiso quedarse afuera y comienza con los primeros compases del tango responso que Aníbal Troilo le había dedicado en su momento cuando fallece Homero Manzi. Así que vamos a disfrutar a Homero. Cercos y glicinas de la vida en Orsay, del tiempo loco, tu frente triste de pensar la vida tiraba madrugadas por los ojos, y estaba el terraplén con todo el cielo, la esquina del zanjón, la casa azul. Todo se fue trepando su misterio por los repechos de tu barrio sol. Vamos, vení de nuevo a las 12. Vamos, que está esperando Barquina. Vamos, ¿no ves que Pepe esta noche, no ves que el viejo esta noche no
le va a faltar a la cita. Vamos, total al fin nada es cierto y estás hermano despierto. Juntito a Disepolí. La muerte su milonga, tu voz cayó, el adiós que nos dolía. De tanto andar sobrándole a las cosas, prendido en un final, falló la vida. Ya sé que no vendrás, pero aunque cursi, te esperará lo mismo el paredón. De la parada inútil y el resto fraternal de nuestro amor. Vamos, vení de nuevo a las 12. Vamos, que está esperando Barguina. Vamos, no ves que es que el viejo esta noche no va a faltar a la cita. Vamos, total al fin nada es cierto y estás hermano despierto. Juntito a Disepolí. A Homero, de Aníbal Troilo y Cátulo Castillo, por Rubén Juárez con Raúl Garelo. Magnífica versión. Sí, realmente todo lo que ha tocado este muchacho lo ha transformado en oro. Tangos, porque estos son tangos que han cantado otros artistas, no fueron temas logrados o sacados por primera vez por Rubén, como si íbamos a escuchar en otro. Pero tiene un montón de grabaciones. Sí, totalmente, pero Rubén Juárez ha hecho maravillas en todas sus interpretaciones. ¿Salimos un poco del tango, Carlitos? Bueno, ¿con qué vamos? Pero vamos a tener que pedirle un favor, que todos nuestros oyentes se junten. ¿O le podríamos decir que vengan todos? ¿Te parece? Sí, pero ¿qué te parece? Este es un... Digamos que este tema es de dos autores que no... Uno no los, los relaciona con Rubén Juárez. Son dos músicos con muchos años de trayectoria en el tango, pero en el tango tradicional. Me estoy refiriendo a Alfredo Galucci y Alfredo Calabró. Y Vengan Todos es un candombe que incorporó a su repertorio Rubén con arreglo y dirección de Raúl Garelo. Esta noche llegan todas las comparsas de San Telmo, Valvanera y Montserrat. Habrá un palco que adornaron las morenas con las bandas de Argentina y Uruguay. Vengan todos, los invito a este candombe. Esta noche canta toda mi ciudad. Vengan todos, los invito a este candombe. Esta noche canta toda mi ciudad. Bariloca, hasta el centro irá el desfile de Moreno y un anillo al obelisco formará. Con tambores y chinescos rioplatenses, dando el brillo que le falta a mi ciudad. Vengan todos, los invito a este candombe. Esta noche canta toda mi ciudad. Vengan todos, los invito a este candombe. Esta noche canta toda mi ciudad. Un Bariloca. Thank you.
cuando pase la comparsa en los balcones, asomadas las abuelas se verán, arrojando serpentinas de recuerdos y escuchando este candombe soñarán. Vengan todos, los invito a este candombe, esta noche canta toda mi ciudad. Vengan todos, los invito a este candombe, esta noche canta toda mi ciudad. Un barilo, jaja. Acabamos de escuchar Vengan Todos, candombe de Alfredo Galucci y Alfredo Calabrón. Y cómo lo llevaba de taquito, saliendo del ritmo tango tradicional. Porque el candombe, hay muchas grabaciones también de candombes de otros artistas. Pero Rubén, y con Galero atrás, por Dios. Bueno, por primera vez, Carlos, vamos a escuchar un tango de la dupla que más amamos, Piazzolla Ferrer. ¿La última grela puede ser? Sí, señor. La particularidad que tiene esta grabación, que Rubén no recita, hay una parte que Horacio escribió, donde habla de algunos cafés de Buenos Aires. Bueno, acá Rubén toma el tema a partir de la parte musical, ¿no? De lo cantado. Así que vamos a disfrutar La Última Grela, de Astor Piazzolla y Horacio Ferrer. Del fondo de las cosas y envuelta en una estola de frío, con el gesto de quien se ha muerto mucho, vendrá la última grela fatal, canchenque y sola, taqueando entre la pampa tiniebla de los puchos, con vino y pan del tango dulcísimo que Arolas cazara junto al barro cansado de su frente. Le harán su misa rea los jueces y las vionas, llorando a la sordina tan misteriosamente. Despedirán su hastío, su tos, su melodrama, las pálidas rubionas de un cuento de tuñón, y atrás de los portales sin sueño, las madamas de trágicas melenas dirán su extrema unción. Y un sordo carraspeo de esplín y de macanas, tangueándole en el alma, le quemará la voz. Y muda y de rodillas se venderá sin ganas, sin vida y por dos pesos a la bondad de Dios. Traerá el olvido puesto y allá en los trascartones del alba el mal de luto, con cuatro besos parvos, le hará una cruz de risas y un coro de ladrones muy viejos, sus extrañas novenas en lunfardo, que sola irá la greda, tan última y tan rara, sus grandes ojos tristes trampeados por la suerte, serán sobre el tapete raído de su cara los dos fúnebres haces cargados de la muerte. Despedirán su hastío, su tos, su melodrama, las pálidas rubionas de un cuento de tuñón, y atrás de los portales sin sueño, las madamas de trágicas melenas dirán su extrema unción. Y un sordo carraspeo de esplín y de macanas, tangueándole en el alma, le quemará la voz. Y muda y de rodillas se venderá sin ganas, sin vida y por dos pesos a la bondad.
última grela de Astor Piazzolla y Horacio Ferrer por Rubén Juárez. Para poder pasar más música de los distintos discos, culminamos con este disco, La Canción de Buenos Aires, y pasamos a algo totalmente distinto a lo que escuchamos hasta ahora, que es a Rubén Juárez acompañado por las guitarras comandadas por Roberto Grela. ¿No es así? Sí, digamos, hay una discusión acá entre que el disco este es de 1977 o 1978. Pero bueno, en una discografía figura una fecha, en otra figura otra. Estamos ahí más o menos. Vamos a escuchar el primer corte, que se llama Malambo. Sí, que es una fantasía criolla de el gran Ever Lobato, un músico realmente bailarín y músico de excelente calidad. Nació en rueda de paisano, en esas noches camperas, lo bautizaron Malambo y lo acunó una vihuela. Fueron sus primeros pasos al compás de las espuelas, y fue querendón con todos, menos con la polvareda. Fue un clarín para los bandos que a mi tierra libertaron, cuando a la carga dijeron tacuaras, ponchos y aceros. En sus tres notas vibrado. Tacones, mi rastra de oro y hasta el puñal a las tabas de ese gaucho que malambeando no hay otro igual. Otro le contesta, seguro en ganar, tomó la parada, ya está aceptada, aquí está el rival. Así es esta danza tan criosa y genuina, con sabor a pampa de nuestra tierra, tierra argentina. De los criollos que te bailaron junto al fogón, por eso es que te brindé Malambo, esta mi criolla de Ever Lobato, Roberto Grela con sus guitarras y Rubén Juárez.
Bueno, y ahora otro de los temas de este disco que se llama Como Todas. Es un viejo vals, un tema que ha tenido infinidad de grabaciones, pero que acá Rubén con las guitarras de Grela hace realmente una cosa completamente diferente, una interpretación muy, muy personal. Como Todas, vals criollo. Óigale a la moza, llora porque el gaucho se fue pa' los pagos de antes, no se vuelve y ha quedado sola como oveja guacha que no tiene un perro que por ella vele. No siento tu pena que ha de ser fingida, siento la del triste que se fue pa' siempre. Si se le hizo cierto que vos lo querías y que en tus pupilas era él solo a verse. Porque si fue Ancina, cuánto hasta su fosa de tu risa loca los ecos le lleguen y sienta que el hielo de tu olvido infame más frío es que el hielo de la misma muerte. Y sepa por boca de alguna luz mala que ya andas buscando que alguien te consuele pa' tenerlo a Cristo como a él lo has tenido, haciendo lo que hacen tuitas las mujeres. Al verse entre el hoyo maniao y sin daga, sin poder llamarte y anhelando al Pepe, la luz de tus ojos pa' sus ojos ciegos y el calor de un seno pa' su helada frente, sentirá la rabia desatada y loca del bagual arisco sujeto al palenque cuando las cacharpas le aprietan el lomo y ni la manea ni el bozal se rompe. No tengo a tu pena ni un cachito de lástima, siento lo del gaucho que se cuepa siempre, porque sé lo triste que es hallarse solo cuando se ha querido como el gaucho quiere, cuando se ha querido como el gaucho quiere. Como Todas, este vals criollo, y los autores son Américo Chirif y la letra es de José Alonso y Trelles. Y el último disco que vamos a presentarles es Tangos de Oro, ¿no es así? Sí, señor, de 1978, con arreglo y dirección de Raúl Garelo. Muy bien, y el primer corte vamos a escuchar Por las calles de la vida, que en el disco figura como letra de Enrique Cadícamo y música de Rosendo Luna, ¿no es así? Sí, que es el propio Enrique Cadícamo. Por eso que ustedes van a ver en la carátula letra y música Enrique Cadícamo, porque es la realidad. Así que... Y hay unos cuantos temas que Cadícamo los firmaba... Como Rosendo Luna en la parte, en lo musical. Claro, y con el nombre de Rosendo Luna. Exactamente. Por las calles de la vida. Perdimos vos y yo.
¿Quién se va a olvidar las penas cuando esas penas son como antojos? ¿Quién se va a tragar el llanto cuando ese llanto sube a los ojos? Ella está en mis tristes días, ella está en las negras noches de mi drama, y ella está en mi vida oscura como una pura copa de alcohol. Por las calles de la vida nos perdimos vos y yo. Ya no tendrás que esperar y que llorar de madrugada. Ya no tendrás que sufrir rencor por mis calaveradas, ni el pañuelo que planchabas con amor coqueteando en mi bolsillo no ponderás, ni ese beso de enojada que al regresar siempre me dabas. Hoy te falta todo aquello y a mí tu corazón. ¿Quién me va a decir olvide, si aunque la olvide la llevo adentro? ¿Quién me va a decir borrada si me acorrala mi sufrimiento? Nunca, nunca se me olvida, ya mi vida se ha hecho un nudo con su vida, y hoy mis sueños se derrumban sobre la tumba de esta pasión. Por las calles de la vida nos perdimos vos y yo. Por las calles de la vida, tango de Enrique Cadícamo, que realmente es una belleza. Y por las calles de la vida, la gente fumará, ¿no es así? Y algunos caminarán sobre el pucho. Y bueno, ¿y quiénes tuvieron la idea de poner eso sobre el pucho? Sebastián Piana y José González Castillo. Entonces, en la voz de Rubén Juárez, vamos a disfrutarlo. Callejón en Pompeya y un farolito plateando el fango, y allí un malevo que fuma y un organito moliendo un tango, y al sol de aquella milonga más que su vida mi tonga, meditando aquel malevo recordó la canción de su dolor. Tango querido que ya pa' siempre pasó, como pucho consumió las delicias de mi vida que hoy cenizas solo son. Tango querido que ya pa' siempre cayó, ¿quién entonces me diría que vos te llevarías mi única ilusión? Yo soy aquel que en corrales los carnavales de mis amores hizo brillar tus bellezas con las lindezas de sus primores, pero tu inconstancia loca me arrebató de tu boca, como pucho que se tira cuanto ya ni sabor ni aroma da. Tango querido que ya pa' siempre pasó,
como Cucho consumió las delicias de mi vida, que hoy cenizas solo son. Tango querido, que esa paz siempre cayó. ¿Quién entonces me diría que vos te llevarías mi única ilusión? Sobre el Pucho, de Sebastián Piana y José González Castillo. Ahora podríamos seguir, ya que estamos caminando sobre los Puchos, seguro que debe ser en algún barrio viejo. ¡Qué lindo tango! ¡Qué lindo tango! Es un tangazo de Eugenio Cárdenas y Guillermo Barbieri. Se alzó, calles que guardan mis ensueños de ayer. Vuelvo lo mismo que una alondra, trayendo en mis canciones los ecos de las rondas. Quiero que no olvides que traje al volver toda la dicha que me hiciera gozar. Por eso al llegar quisiera dejar la dicha de mi cantar. Vuelvo al pie de tu ventana para evocar las mañanas en que feliz me sentía, cuando un cantor melodioso interrumpía el reposo de la mujer que quería. Hoy que rondo por tus calles quiero llenarme de amores bajo el raudal de esplendores que te han hecho deslumbrar. Barrio que nunca te he podido olvidar, aunque mi ausencia mucho tiempo duró. Barrio, rincón de mi alegría, vengo a buscar la gloria de mis lejanos días. Quiero que sepas que no puedo vivir lejos de tus calles cubiertas de sol, porque el esplendor que siempre hay en ti hace revivir mi amor. Vuelvo al pie de tu ventana para evocar las mañanas en que feliz me sentía, cuando un cantor melodioso interrumpía el reposo de la mujer que quería. Hoy que rondo por tus calles quiero llenarme de amores bajo el raudal de esplendores que te han hecho deslumbrar. Barrio Viejo, de Eugenio Cárdenas, y la música de el talentoso Guillermo Barbieri. Para los que no lo saben, hay que recordar que era uno de los guitarristas que acompañó a Carlos Gardel y, por supuesto, lamentablemente falleció junto a él el 24 de junio de 1935. ¿Ibas a hacer algún comentario? Sí, que si por un lado estamos muy contentos de todo lo que ha grabado Rubén Juárez de temas nuevos, también hay que señalar que ha tenido muy buen gusto para elegir tangos viejos y recrearlos. En varios de los discos hay varios tangos viejos, como este Barrio Viejo o Sobre el Pucho, que realmente la versión de Rubén es completamente actualizada y excelente. Bueno, y para finalizar
Este disco también con uno de los tangos clásicos, Mala Entraña, ¿te parece bien? Sí, un conocido tango de Celedonio Flores y Enrique Maciel. Entre maneros, malandrines y matones, entre gente de avería desarrollaste tu acción. Por tu estampa en el suburbio florecieron los balcones y lograste la conquista de sensibles corazones. Con tu prestigio sentado de buen mozo y de varón, mezcla rara de magnate nacido entre el sabanaje, vos sos la calle Florida que se vino al arrabal. Compadrito de mi barrio que solo cambio de traje, siempre pienso si te veo mirándote a personaje, que sos un mixto jaulero con berretín de zorzal. Madaldrín, en la carpeta te timpiaste de un viabazo, el caudal con que tu vieja pudo vivir todo un mes. Impasible ante las fichas en las noches de corazo, o en el circo de Palermo cuando ataco y el ojazo, te perdés por un pescuezo todo el vento que tenés. Y es por eso que asentaste tu cartel de indiferente, insensible a los halagos de la vida y el sufrir. Se murió tu pobre madre y en el mármol de tu frente ni una sombra ni una arruga que deschavara elocuente que tu vieja no fue un perro y que vos sabés sentir. Pero al fin todo se acaba en esta vida rastrera. Y si arrugan más derechos y lo tiran a doblar, vos que sos más estirado que tejido de fiambrera, quiera Dios que no te case la mala racha fulera, que si no, como un alambre te voy a ver arrollar. Mala Entraña, de Celedonio Flores y Enrique Maciel, por Rubén Juárez. Bueno, hemos escuchado 14 tangos. Y nos falta el bonus, ¿no es así? Y creo que les va a gustar porque, bueno, jugamos un poquito con las posibilidades de las imágenes y algunos cortes que hicimos para que se lo disfrute de otra manera, pero no lo vamos a anunciar hasta la próxima vez que nos encontremos. Así que, Carlos, agradecerte, como siempre, que me acompañes y, bueno, saludo a toda la barra que nos siguen escuchando semana tras semana. Chao, gracias. Hasta la próxima. Salute. Silencio en la noche, ya todo está en calma. El músculo duerme, la visión descansa. Me sirven de una cura. Una madre carta, un canto querido que llegaste al alma, porque en esa cuna está su esperanza. Yo era pibe, don Carlos, cuando lo vi a mi viejo transitando su pena de la pieza al zaguán. El pregón que el diariero le ponía a Buenos Aires, el luto más porteño, absurdo y brutal. Era purrete entonces, no llegaba a explicarme el gesto desolado de la barra del bar y el apenado asombro de las pibas del barrio. Pero el viejo aflojaba y a mí me hizo llorar. Don Carlos.
A partir de su ausencia creció mi interrogante. ¿Quién era Gardel antes? ¿Quién fue Gardel después? Su espíritu porteño más fuerte que la carne parió la misma imagen que un día se nos fue. Don Carlos, su muerte es la mentira que nadie necesita. La inocencia de un pibe nos dice la verdad. Gardel, yo lo conozco. Es un señor que canta y hay que quererlo mucho, como dice papá. El cafetín del barrio tenía su victorolera, una muchacha rubia que hablaba el alemán. Su tragedia, don Carlos, le enlutó las ojeras, nunca supimos de ella cuando se fue del bar. Era su novia, lo mismo que el diariero, su hermano, porque usted fue marcado por Dios cuando nació. Ha de ser su destino cantarle a Buenos Aires y vivirá en el pueblo para siempre. Su voz, mi Buenos Aires querido, Carlos, su muerte es la mentira. Mentira que nadie necesita, la inocencia de un pibe nos dice la verdad. Gardel, yo lo conozco, es un señor que canta y hay que quererlo mucho, como dice papá. Gracias.